Istor. Ur sulvezh war an aod. Istor, Morgane Le Coz, skeudennoù Julie de Tersac. Ar sul zo hiziv. Kuzhet eo an heol a-dreñv ar c'houmoul, met klouar eo an amzer. Deomp da bourmen war an aod, gant fri-furch a ginnig Tadig. N'eus ket pell zo ne oa ket mennet tamm bet Lanig evit bale, re hir ha torr-penn e veze bewech. Met abaoe daou viz eo plijusoc'h ar bourmenadenn a-drugarez da Fri-Furch, ar c'hi nevez erruet en ti. Erruint war an aod. Chom a rimp war an traezh eme Tadig. Mod-se e vo aesoc'h c'hoazh gant Fri-Furch hep direnkañ ar re all. Ijel eo ar mor d'an eur-se. Gallout a reer galoupat war an traezh gleb. Kavout a ra Lanig tammoù bezhin chomet goude al lanv ha stlepel a ra anezho pell evit lakaat Fri-Furch da vont d'o c'herc'hat. Hop! Pebezh lamm! C'hoarzhiñ a ra Lanig o welet e gi o tont en-dro gant bezhin en e veg. Gant sikour Fri-Furch e ra Lanig un toull bras en traezh. Goude e pignont 'sambles war ar c'herreg. Diwall 'ta, gleb eo, arabat riklañ, a lavar Tadig, nec'het un tamm. Ur poull-dour zo e-touez ar c'herreg. Gwelet a ra Lanig ur vronn-vor, brennig ha chifretez bihan-tout zoken. Plof! Lammet en deus Fri-Furch e-barzh an dour ha glebiet eo bet Lanig. Laouen-kenañ e seblant bezañ ar c'hi, pebezh furlukin. Gervel a ra Tadig. Poent eo distreiñ d'ar gêr. Arabat pakañ rio. Hag an tri d'ur c'haloupat 'sambles ur wech c'hoazh a-raok kemer penn an hent. Plijadur zo bet, a lavar Lanig dirak e dasennad chokolad tomm. Peur ez aimp en-dro d'an aod ? Disul sur 'oar, a respont Tadig en ur vousc'hoarzhiñ.